L'air était lourd du parfum des lilas en fleurs. Le soleil, tacheté et chaud, filtrait à travers les feuilles, dessinant des motifs complexes sur la rue pavée. La petite ville de Bellevue, nichée au milieu de collines et de vignobles, dégageait un charme d'antan, un havre épargné par le temps. C'est ici, dans ce décor idyllique, qu'Antoine, un jeune artiste aux yeux profonds comme l'océan, a vu Céleste pour la première fois. Céleste, avec ses cheveux auburn en cascade et ses yeux qui laissaient entrevoir la promesse de 1000 histoires, était perdue dans la mélodie du violon d'un musicien de rue. Son cœur résonnait au son des notes douces amères, faisant écho à un désir qu'elle ne parvenait pas à définir. Alors que leurs regards se croisaient à travers le marché animé, le monde sembla se taire. Le temps s'est arrêté, la foule animée s'est estompée. Seule la douce mélodie et l'intensité de leurs regards ont rempli l'espace qui les séparait. Attiré par elle comme un papillon de nuit par une flamme, Antoine s'est retrouvé à marcher vers Céleste. Il n'avait jamais cru au destin, et pourtant, il y avait une attirance indéniable, une force qui le poussait à se rapprocher. Un sourire timide éclaira les lèvres de Céleste lorsqu'Antoine se présenta, sa voix une douce caresse qui lui parcourut l'échine. À cet instant, une étincelle s'est allumée entre eux, une étincelle qui avait le potentiel de se transformer en une flamme éternelle. Alors qu'ils parlaient, partageant histoires et rêves sous le soleil de l'après-midi, Antoine ressentit un lien inexplicable avec Céleste. C'était comme si leurs âmes se reconnaissaient, leurs chemins destinés à s'entremêler. La journée s'est évanouie, le soleil couchant peignant le ciel de teintes ambrées et roses, reflétant la chaleur qui s'épanouissait dans leur poitrine. Il y avait un sentiment d'inévitabilité dans leur rencontre, le sentiment que leur rencontre n'était pas une simple coïncidence, mais le début de quelque chose d'extraordinaire. Les jours se sont transformés en semaines, chaque rencontre renforçant le lien entre Antoine et Céleste. Ils se promenaient, main dans la main, le long de la Seine, le fleuve chuchotant des histoires d'amour et de désir. Des rires partagés résonnaient dans les charmants cafés, leurs conversations coulant sans effort, révélant les profondeurs cachées en eux. Antoine, captivé par l'esprit de Céleste et sa joie de vivre, a transposé son âme sur ses toiles, chaque coup de pinceau étant un témoignage de l'amour qui s'épanouissait dans son cœur. Céleste, inspirée par la passion d'Antoine et sa façon unique de voir le monde, s'est retrouvée entraînée dans les profondeurs de son art. Ses peintures n'étaient pas de simples coups de pinceau, c'étaient des fenêtres ouvertes sur son âme, reflétant l'intensité de ses émotions. Elle voyait leur histoire d'amour se refléter dans les teintes vibrantes et les coups de pinceau évocateurs, une histoire d'amour qui transcendait les mots et parlait directement à leur cœur. Par une nuit fraîche, alors que les étoiles scintillaient au-dessus d'eux comme des lucioles célestes, Antoine, le cœur battant dans sa poitrine, avoua son amour à Céleste. Ces mots, empreints de vulnérabilité et d'émotion brute, flottaient dans l'air entre eux. Il a ouvert son âme, avouant qu'elle était sa muse, son inspiration, la pièce manquante qu'il avait recherchée toute sa vie. Céleste, les yeux brillants de larmes non versées, lui chuchota en retour ses propres sentiments. Leur confession n'était pas une grande proclamation, mais une reconnaissance silencieuse du lien profond qu'ils partageaient. C'était le murmure de deux âmes qui s'entrelaçaient, une promesse gravée dans leur cœur, les liant l'un à l'autre par un fil invisible. Connaissant l'amour de Céleste pour le langage des fleurs, Antoine déposait chaque matin une rose rouge sur le pas de sa porte. Chaque rose, soigneusement choisie et livrée avec un petit mot tendre, en disait long sur son affection. C'est devenu leur rituel secret, un témoignage silencieux de leur amour grandissant. Les roses, symboles de passion et de dévotion, ont rempli les journées de Céleste d'une joie qu'elle n'avait jamais connue. Céleste, touchée par l'attention d'Antoine, commença à lui laisser de petits témoignages de son affection. Un poème manuscrit glissé dans son carnet de croquis, un bocal rempli de ses bonbons préférés, un galet lisse de leur promenade le long de la Seine, chaque objet murmurant son amour dans un langage que seul comprenait. Ces témoignages, imprégnés de leurs souvenirs communs et de leurs émotions inexprimées, sont devenus des trésors précieux, des rappels tangibles de leurs liens qui se renforçaient. Leur histoire d'amour s'est déroulée au milieu de la beauté enivrante du printemps parisien. La ville, avec son ambiance romantique et son charme enchanteur, est devenue la toile de fond de leur histoire d'amour. Ils se promenaient main dans la main dans des jardins cachés, l'air saturé du parfum des roses en fleurs, leur rire résonnant dans les rues pavées. La vie, cependant, n'était pas sans défi. Antoine, qui luttait pour se faire reconnaître en tant qu'artiste,
essuyait constamment des refus de la part des galeries d'art. Céleste, poursuivant son rêve de devenir écrivain, luttait contre le doute de soi et le syndrome de la page blanche. Pourtant, malgré tout, leur amour est resté une constante, une source de force et de soutien indéfectible. Par un après-midi pluvieux, alors qu'Antoine essuyait une nouvelle déception, Céleste le surprit avec des billets pour un bal masqué. Le bal, organisé dans un grand château juste à l'extérieur de Paris, promettait une soirée de magie et de mystère, une chance d'échapper au quotidien et d'embrasser l'extraordinaire. Le temps d'une nuit, ils pourraient oublier leurs soucis et simplement exister dans l'instant présent, perdus dans la magie de la soirée. L'air crépitait d'impatience, alors qu'ils entraient dans la grande salle de bal, la musique tourbillonnant autour d'eux, les invitant à se laisser aller et à se perdre dans le rythme. Céleste, parée d'une robe fluide couleur de clair de lune argentée, avait tout d'une beauté éthérée, ses yeux pétillants de malice et d'excitation. Antoine, dans son costume sur mesure, ressentit un élan de fierté en l'entraînant sur la piste de danse, leurs mains jointes, leurs cœurs battant à l'unisson. Alors qu'ils valsaient sous les lustres étincelants, le monde extérieur s'est estompé. Il n'y avait plus qu'eux deux, perdus dans leur propre monde, leurs corps bougeant en parfaite harmonie. La musique les traversait, exprimant les émotions que les mots ne pouvaient exprimer. À cet instant, entourés de l'opulence et de la grandeur de la salle de bal, leur amour semblait intemporel, éternel. La nuit, cependant, prit une tournure inattendue. Alors que l'horloge sonnait minuit, Céleste, prise d'un vertige, s'évanouit dans les bras d'Antoine. La panique l'envahit tandis qu'il la portait hors de la salle de bal, la musique festive soudainement remplacée par un silence assourdissant. La peur dans son cœur était palpable, un contraste saisissant avec la joie et l'amour qui avait rempli la soirée quelques instants auparavant. Les jours qui suivirent furent plongés dans l'inquiétude et l'incertitude. Céleste, hospitalisée et soumise à une batterie de tests, restait faible et pâle, sa vivacité habituelle s'étant estompée. Antoine, constamment à ses côtés, refusait de la quitter, son cœur se serrant à l'idée de la perdre. La peur qu'il avait ressentie au bal persistait, jetant une ombre sur leur amour autrefois insouciant. Les médecins, incapables de déterminer la cause du malaise soudain de Céleste, ne pouvaient offrir aucune garantie. Leurs paroles, remplies de jargon médical et d'un optimisme prudent, ne firent rien pour apaiser les craintes d'Antoine. Il s'accrochait à l'espoir, priant pour son rétablissement, jurant de chérir chaque instant qu'ils passeraient ensemble. La fragilité de la vie, autrefois un concept lointain, est devenue une dure réalité. Un soir, alors que Céleste dormait, sa main serrée dans la sienne, Antoine tomba sur son journal intime. Hésitant au début, il ne put résister à l'envie d'y jeter un coup d'œil, espérant y trouver un indice, une explication à son état. Ce qu'il découvrit, en revanche, le bouleversa profondément, ébranlant les fondements mêmes de leur amour. Céleste cachait un secret qui menaçait de les séparer. Elle lui avait caché une partie de son passé, un passé rempli de douleur et de chagrin d'amour. En lisant ces mots, empreints de vulnérabilité et de regret, il ressentit un mélange d'émotions, colère, trahison, mais surtout une profonde tristesse. Le monde qu'ils pensaient avoir construit ensemble semblait s'effondrer autour de lui, le laissant perdu et incertain. Le secret que Céleste avait gardé caché était une histoire d'amour tragique de son passé. Des années auparavant, elle avait été profondément amoureuse d'un jeune homme nommé Julien, leur amour étant un tourbillon de passion et de rêves. Leur bonheur, cependant, fut de courte durée. Julien, un musicien talentueux avec un brillant avenir devant lui, trouva la mort tragiquement dans un accident de voiture, laissant Céleste dévastée et seule. Hantée par le passé, Céleste s'était juré de ne plus jamais aimer. La douleur de la perte de Julien avait été trop lourde à porter, la laissant avec un cœur brisé et la peur de la vulnérabilité. Lorsqu'elle a rencontré Antoine, elle a essayé de lutter contre ses sentiments, de peur de revivre le cycle de l'amour et de la perte. Mais la gentillesse d'Antoine, sa passion et sa confiance inébranlable en elle ont fait tomber les murs qu'elle avait érigés autour de son cœur. Déchirée entre son amour pour Antoine et la peur de revivre le passé, Céleste s'est repliée sur elle-même. Elle repoussa Antoine, ses paroles empreintes d'une froideur qui dissimulait le tumulte qui faisait rage en elle. Antoine, confus et blessé par son changement d'attitude soudain, ne comprenait pas pourquoi elle le repoussait. Déterminé à reconquérir son cœur,
Antoine affronta Céleste, exigeant de connaître la raison de son éloignement soudain. Des larmes coulèrent sur son visage alors qu'elle avouait tout. Son amour passé, sa peur de la perte, sa lutte pour concilier ses sentiments pour Antoine avec la douleur de son passé. Au fur et à mesure qu'elle parlait, le poids de son secret s'est allégé, la laissant vulnérable mais étrangement libérée. Antoine, au lieu de se montrer en colère ou rancunier, a accueilli Céleste avec compréhension et compassion. Il a compris que son passé, aussi douloureux soit-il, avait fait d'elle la femme forte et courageuse qu'il aimait. Il lui a assuré qu'il l'aimait inconditionnellement, au passé comme au présent, et qu'il serait là pour elle, quoi que la vie leur réserve. Dans ce moment de vulnérabilité partagée, leur amour a transcendé les frontières du temps et des circonstances. Ils ont réalisé qu'aimer vraiment, c'est s'accepter l'un l'autre avec son passé, ses défauts et tout le reste. Il s'agissait de pardon, de compréhension et d'un soutien indéfectible. Le secret, autrefois une source de discorde entre eux, témoigne désormais de leur résilience et de la profondeur de leur lien. La vie, comme toujours, a suivi son cours. Céleste, sa santé s'améliorant progressivement, a commencé à guérir physiquement et émotionnellement. La carrière d'artiste d'Antoine a finalement décollé, ses tableaux imprégnés de la profondeur de son amour pour Céleste, trouvant un écho auprès du public du monde entier. Ils ont affronté l'avenir main dans la main, leur amour plus fort que jamais, leur lien indestructible. Des années plus tard, leur histoire d'amour est devenue une légende à belle vue, un témoignage de la puissance durable de l'amour et du destin. Leur histoire, murmurée au gré du vent, a servi de phare d'espoir, rappelant à chacun que même face à l'adversité, l'amour peut tout conquérir. Pour Antoine et Céleste, leur rencontre fortuite dans cette ville pittoresque a été bien plus qu'une rencontre fortuite. C'était le début d'une histoire d'amour éternelle, une histoire d'amour écrite dans les étoiles, une histoire d'amour pour les siècles des siècles.